Federaţiyasının aralarında iki taraflan annaşma imzalandı. Da dekabrın 23-ündä 1994-üncü yılda kuruldu Gagauz avtonomiyası, Gagauz Eri. Gagauziya da bu bir büük milli yortusu. Teklif ederiz bizimnän barabar kutlamaa en önemli gagauz avtonomiyamızın yortusunu, Gagauz Erimizin kurulmasını. Moldova devletimizin hem Gagauziya avtonomiyamızın gimnleri. 28 yıl az mı, osa çok mu? Artık büüdü eni evlat boyları, angıları biler kendi istoriyasını, lafeder, yazêr, okuyêr, yaradêr ana dilindä. Kısmet budur mu acaba? Bekim onnar bunu duymêêrlar, çünkü kablederlär ölä, nicä lääzım olsun. Ama biz, angıları onnarın yaşında bulunurkan, utanardık, ki bilmeeriz istoriyamızı, kulturamızı, duyêrız kısmet. Büünkü gündä Gagauziya çetin durêr ayakta. Büünkü gagauzlar daaldı bütün dünneyä. Ama vatan, ana toprak onnarı unutmêêr. Onnar da unutmêêrlar ana tarafını. Uzaktan, uzaktan uzaa savaşêrlar paylaşmaa fikirlerinnän, ana dilimizi korumaa, birleşmää, kulturamızı ilerletmää, biri-birimizi zenginnetmää. Biliner, eni halkın gelecää var sade o zaman, açan o istoriyasını, dilini hem köklerini biler, açan o halkın uşakları üürenilmiş olêrlar. Şükür Allaha, ki bizim halk çıkıp istoriya ateşindän becerdi korumaa diil sade dilini, kendi adını, ama dinini, kulturasını. Gagauzların yok hakı kayıp olmaa, çünkü varkana halkta bölä kalitelär, nicä hatırlık, sabırlık, çalışkannık, şükürlük, o lääzım dünneyä. Zavallı hem çok mutlu vatanım, sevgili hem çalışkan halkım. Nelär başından geçirdin, sade sän bilersin. Bizim insan bu zorlukları geçirdi. Düşkün oldu, kuvetsiz kaldı, ama eni yaşamaa kurdu kendi evlatlarına. Büünkü gözäl yaşamaya baaşladı. Biz dä lääzım çalışalım memleketimizi korumaa, ilerletmää, zengin etmää. işlär da baaşlêêrız hepsinizä maasuz bu gün için hazırlanmış konţert programamızı. Bizim konţertimizi açacek birinci uşak başçasından uşaklar. Biz teklif ederiz onnarı sţenaya iki kompoziţiyaylan. Karşılayın! lääzım bir er. İnsana lääzım güneş, eritsin yalpak ateş. Geçti kış, afkı sıcak, kuruyêrlar duvarlar. İnsana lääzım güneş. İnsana lääzım ana, unutmamaa darsımaa. Bir raatlı yaşamakta o ihtär, yorgun cana. İnsana lääzım ana. İnsana lääzım vatan, halkında kalsın damar. Kanında dedä sesi, uzaktan evä çeksin. İnsana lääzım vatan. Извините, я вам кадр. Буквально не упускаю, bitkidä çalacek. Не упустил. Yok, yok. Teklif ederiz sţenaya üçüncü uşak başçasından uşakları, maasuz hazırlanmış programmaylan büünkü gün için. Karşılayın! Çok. Просто gezer. Saalık kalmış. Çok yıllar ileri, çok yıllar ileri bizim dedelerimiz aararmışlar kendilerinä islää er yaşamak için. Da te etişmişlär onnar bizim taraflara. Çok yordu. Bän çok acıktım. Duralım biraz, dinnenelim, ekmeemizi iyelim. Ya bakın, ne kadar bu derin suyudur. A pek tä tatlı. Teklif ederim, burada duralım, ekmeemizi iyelim, bu derinin suyundan içelim. Karılar, siz hazırlayın iyecekleri, gençlär, siz toplayın biraz çırpı, yakacez ateş, yemeyi pişirmää deyni. Biz çırpıda bulêrkan bir şey denedik. Ne denediniz? Ya söläyin hepsini. Burada taa kara toprak. Ne ekecez, 10 katını alacez. Kara toprak, zengin toprak. Burada erlär pek düz. Yakışa bu. Dooru ucramış silakaları burada yaşamaa. Erlär gözäl, sular. Kim kayıl burada kalmaa, yaşamaa? İi, kalalım o zaman. Biraz vakıt sora derenin öbür tarafında peydalanêr bir sürü insan. Ey, siz kimsiniz? Biz kıpçaklar. Ya siz kim? Biz tatarlar, ama biz yıl kapadık bu erleri. Gidin buradan. Siz yaşayın derenin o tarafında, biz dä yaşayacez derenin bu tarafında. Ama derenin bu tarafına geçmäk yok. Biz geçmeyecez derenin o tarafına, siz dä geçmeyin derenin bu tarafına. Annaştık. Büüklär annaştı, ama herkerä olmêêr ölä, nasıl biz isteeriz. Aylelerin kızları büüdü, aylelerin uşakları büüdü, kızlar gidärdilär derä yıkamaa rubaları, çocuklar gidärdilär su getirmää, ayvannarı sulamaa. Orada onnar görärdilär biri-birlerini da bakardılar biri-birlerinä. başka türlü bakışlarlan. Geldim sizä bir teklifnän. Uşaklar biri-birinnän evlendilär. Artık sovlaştık. Hadi kuralım bir küü. Adını da Tatar-Kıpçak koyalım. Kayılsınız mı? Kayıl. Te bölä kuruldu bizim bu gözäl, büük, canımıza yakın, bizim için pek paalı bizim küüyümüz, bizim Kıpçaamız. yaşêêr çok milletlär, da onnar hepsi geldi kutlamaa bu gözäl yortuyu. Teklif ederiz sţenaya dördüncü uşak başçasından uşakları. Сохранится, просто хреново снимать. Мой тоже там есть. С праздником, гагаузы! vitse-primarına Talmaç Anatoliy İvanoviç. Saygılı kıpçaklılar, saygılı vatandaşlar, bän kendi adımdan hem Oleg Födoroviçin primarımızdan sizi isteerim kutlamaa bu gözäl yortuylan. Binnärlän yıl bizim gagauz halkımız kendinä er aradı. Geçti binniklän zor, kırılmadı, verilmedi. Her kerä kendi türküsünü çaldı, kendi dinin adına hem kendi dinin ardına gitti. Bir zaman da verilmedi, deniz boylarını geçti, uzun kervanı geçti, burada, Bucakta kendini erini buldu. Burada, bu tepelerdä, bu kırlarda bizim dedelerimiz kendi kliselerini kaldırdı, kendi ekmeeni büüttü, kendi küülerini, kasabalarını düzdü. Büük aylelerimiz her zaman bizi sevindirer, bizi ivdä. Bän bütün üreemdän, bütün candan hepsinizi kutlêêrım, hepsinizä dileerim saalık. Olmasın cenk bu toprakta bir zamanda. Koruyalım o birlii, angısı kaldı bizdä zor vakıtlardan. Da bu da zor vakıtlarda, ne kadar da bizä zor olmasın, atılmayalım bir zamanda dilimizdän, kardaşlıımızdan, dinimizdän hem kendi gagauzluumuzdan. Saalık Allah versin hepsinä, saa olun hem var olun. Söz veriler küüyün sovetin başına Stamat Leonid Konstantinoviçä. İi avşamnar, saygılı kıpçaklılar. Çok laf sölendi, uşaklar çok gözäl gösterdilär bizim tradiţiyaları. İsteerim kutlamaa hepsinizi bizim Kıpçaa, bizim Gagauziyayı 28 yılın dönümünnän. İsteerim, ani Gagauziya 28 yıl yaşadı, o diil çok, ama diil taa az. Yaşasın taa çok yıllar. İnsannar da yaşayan Gagauziyada, bizim küüyümüzdä, Kıpçakta, yaşasınnar Gagauziyaylan taa çok yıllar. Dileerim hepsinä saalık, olsun uygunnuk. Kutlêêrım sizi büük yortuylan. Saa olun. Teklif ederiz sţenaya kultura evin halk muzıka orkestrasını "Şen ava". ardınca hem ay oynayalım. Karşılayın! сказок, добрых слов их не утешат. Только сына пожалеют и поймут. В том краю жизнь никогда не будет скучной. В том краю жизнь как честь роду берегут. Гагаузы, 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 честь хранят, хранят свободу и родство. Сеют мир Буджацкой степи на равнинах и мечом своим наказывают зло. Гагаузы, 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 честь хранят, хранят свободу и родство. Сеют мир Буджацкой степи на равнинах и мечом своим наказывают зло. Сеют мир Буджацкой степи на равнинах и мечом своим наказывают зло. Uşak folklor ansamblisi "Bülbülcük" türküylän "Gagauziyam benim". lafedecek Kalpakçı Kaleriya türküylän "Ana erim". Te yaklaştı sona bizim konţertimiz, angısını biz baaşladık sizä Gagauziyanın, Vatanımızın 28-ci yıldönümü için. Bizim programamızı kapayacek Gagauziyanın anılmış çalgıcısı Pötr Petkoviç. Saa olun. Çıktı yalanı, çiçek açması saldı. Kefli eleme kokuna, sevdanın yerindä güllär. Çıktı yalanı, çiçek açması saldı. Kefli eleme kokuna, sevdanın yerindä fikirim inceldi. Senin için yaşamaa, sancısı görmää içimi. Bölä sat sän beni seversin, susuz yanêr gecä. Durup çeşmeyä sän benzersin, canım kopêr gümüşünä. Bölä sat sän beni seversin, susuz yanêr gecä. Durup çeşmeyä sän benzersin, canım kopêr gümüşünä. С праздником, Кыпчак! Hadi, hazırız mı benimnän barabar? Hadi bakalım. Bölä sat sän beni seversin, susuz yanêr gecä. Спасибо. Durup çeşmeyä sän benzersin, canım kopêr gümüşünä. Но только ты меня так любишь, что жажда мучает меня. Ты как родник воды той чистой, и сердце бьётся для тебя, и сердце бьётся для тебя. Спасибо, saa olun. İsteerim kutlamaa sizi bu yortuylan, bizim Gagauziyamızlan. İsteerim adamaa sizä, bana da saalık, bizim aylemizdä olsun annaşmak. Saa olsun, Oleg Födoroviç, ani çaardı büün beni sizin bu konţertinizä. Çoktan sizä gelmediydim, özledim sizi. Bän dä bilerim, ani siz benim çok türkülerimi, hepsini, türkülerimi çok seversiniz. Onuştan bän ne zaman da teklif ederlär Kıpçaa, bän brakêrım herbir işimi dä gelerim sizä. Neçin ki bilerim, ani çok seversiniz. Kıpçaklılar, sizin için evä bizi çeker. Bu dünnedä var çok gözäl Старенькая мать одна живёт. Домой, Буджак, хочу домой, где течёт родник святой, где оставил детство и друзей, увидеть отчий дом скорей. Домой, домой, хочу домой, где в детстве бегал я босой, где речка быстрая течёт, там старенькая мать одна живёт. Там речка быстрая течёт, где старенькая мать одна живёт. Не забывайте своих родителей. Спасибо. Ama büün bizim Gagauziyanın günü. Biz Gagauziyada duuduk. Gagauziyada yaşêêrız. Onuştan Gagauzda ölecez. Bunu bilin. Hadi bakalım. Hadi, var mı burada gagauz işini? Hadi gençlär, hadi orada erdä, hadi. Bän büün gagauzum, gagauz kalacam. Dilimdän, dilimdän atılmayacam. Topraama, bayraama biz konacam. Gagauz duudum, gagauz kalacam. Теперь музыка, брат, музыка. Neredä gitsän, gagauz olacam. Anamı, bobamı utandırmam. Halkımı, Bucamı hiç unutmayacam. Gagauz duudum, gagauz kalacam. Gagauz duudum, gagauz kalacam. Hadi gagauzlar! Dedelär gagauz, biz gideriz sus. Çalışêr gagauz gecä-gündüz. Ne kadar yaşayacam, gagauz olacam. Gagauz duudum, gagauz kalacam. Dedelär bizä örnek, dostlara koyma ekmek. Şarap tazä bilir, tatlı uzun ömür. Bän büün gagauzum, gagauz kalacam. Gagauz duudum, gagauz olacam. Gagauz duudum, gagauz olacam. Hadi gagauzlar, hadi siz işittirin. Ama şimdi siz çalêrsınız. Hadi bakalım. Bän büün gagauzum, gagauz kalacam. Молодцы. Dilimdän, dilimdän atılmayacam. Bravo. Topraama, bayraama biz konacam. Gagauz duuduk, gagauz ölecez. Hadi. Bän büün gagauzum, gagauz kalacam. Neredä gitsän, Ещё раз с праздником вас! Saa olun, var olun. Saa olunuz, Oleg.